Oke, babak kedua antara Persim Maros melawan Habibi Soccer. Habibi Soccer Junior. Kemarin bertanding. Kemarin bertanding. Hah? Oke, 1-0 untuk babak kedua. Apa sih dulu? Apa sih? Apa sih? Apa-apa. Satu, dua, tiga. Awas! Apa itu? 1-0. Lagi. Kiri, nah. One, two, three. Menang! Menang! Oke, pertandingan usai. Apa?